Papita zaka makumi asanu ndi atatu 80 tsopano kuchokera pamene dziko la Malawi lidayamba kulingalira zofuna kuyambitsa ntchito ya ulimi wa nthirira maboma achikwawa ndi nsanje. Ntchitoyi yomwe inkangomveka ngati kuti ndi nkhamba kamwa chabe tsopano adayikhazikitsa mwezi wa Machi 2020. Kumanga Chingalande chotengera madzi mu mtsinje wa Shire pa damu la Kapechira kudayambika mwezi wa April chaka chomwecho cha 2020. Asitandire chakhumbira khaira ndi ogwirizira udindo wa mkulu woyang'anira Shire Valley Transformation Program, ndipo iwo akufotokoza zambiri zokhudzana ndi mmene ntchitoyi ikuyendera. Ntchito imeneyi ikuyenda bwino kwambiri monga mudziwa. Ntchito inayambika yomanga Chingalande inayambika 2020, koma tinali ndi mavuto makamaka ya COVID-19. Tinatseka ku site kukawiri chifukwa cha COVID, ndi nthawi timaononga nthawi masabata atatu osagwira ntchito, kachiwiri kaso masabata atatu osagwira ntchito. Zimenezi zatichedwetsa ndithu. China chimene chinachedwetsa ndi za COVID, kuti mashine abwere kuno zimatenga nthawi, zonse zinatichedwetsa. Koma tinene kuti panopa mmene tikuyamba pano ntchito yonse ikuyenda bwino. Tinali nchiganizo choti contractor yamaliza kumanga the integral first 6 kilometers kuti akhoza kumaliza October 2022. Koma ndi zimene zinachika zimene ichedwerapo ng'ono, koma takhati kukambirana ndi contractor kuti ngati angati atayimaliza nthawi yomwe tidagwirizana kuti ayimalize. Dzina langa ndi Geoffrey Mamba, ndi mlangizi wa ulimi othirira ku nthambi ya boma yona ulimi othirira mu unduna wa ulimi. Ife tikukhudzitsidwa kwambiri. Contractor wathu wayesetsa kuti ntchito imene tamupasayo, mutati muone cement imene akugwiritsa ntchito, mutati muone zitsulo zimene akugwiritsa ntchito, komanso anthu amene walemba ndi anthu aukadaulo wawo. Kuchokera kwa ife ngati woyimirira boma tikuona kuti ntchito ikuyenda bwino. Kuona mmene ikuonekera ntchitoyo ikuoneka kuti ikuoneka bwino kwambiri. Andi tikukhulupirira kuti mmene tayambiramo ndi kumene tikupitako tsogolo lathu ndi lowala ndithu. Tikuonetsetsa ndithu kuti ntchito igwirike mwaukadaulo wonse, ndipo aliyense wa ifeyo ali chero kuti zolinga za boma zikwaniritsidwe. Project iyi idagawidwa m'magawo atatu ndipo pali chiyembekezo chakuti idzatenga zaka 14 kuti imalizike. Akhaira akufotokoza mmene magawo amenewa alili. Inagawidwa magawo atatu. Gawo tililili la zaka 5 ndipo likutha 2023 December 31 2023. Imeneyi ndiye ipangitse kuti Ngalande yayikuluyi ikafike kulengwe, ndi kutinso alimi amene angakonzeke chakumpoto kwa Ngalande imeneyi monga kwatiye Kasisi Katunga akhoza kuyamba kupindula. Ikatha phase iyi, construction ili mafezi awiri okha. Kudzabwera phase 2 imene idzachotsa Ngalande imeneyi kudutsa mulengwe ukafika kubangula. Gawo loyamba ili likadzafika kubangula ndiye kuti yawo ntchito yarani yatha. Koma aja oonetsetsa kuti anthu ali ndi umwini wa malo awo ndi kuayika pamodzi kuti akhale okonzekera olandira izi, ntchito ayi idzakhale ikupitirira. Ndinso aja oti asandutse alimi awasinthe kuti azichita ulimi, ntchito awo idzakhale ikutani ikupitirira. Phase 2 iyi ya construction idzakhalanso 5 years. Koma mafezi ya ntchito zinazi akuti iyi isanathe inayamba, iyi isanathe iyayamba. Kotero kuti kutha kwenekwene kuti project implementation unit yachokapo ndi 2031, 14 years kuyambira 2018 kufika 2031. So
koma sikuti alimi adikira mpaka 2031 kuti apeze madzi. Alimi amene ali koyambirira kwa ngalande iyi tikunena kuti pamene pazizafika April, May, June 2023 atayamba kulandira madzi, atayambanso kuchita ulimi wawo. Martin Chizalema ndi mkulu woyang'anira ntchito ya zomangamanga ku project ya Shire Valley Transformation. Iwo akuti pakadali pano ntchito yomwe ikugwiridwa kuchokera komwe kudzatengedwa madzi pa damu la Kapichira pa mtunda okwanira makilomita 6 tsopano yadutsa theka. Ntchito imeneyi yopereka madzi kwa alimi oyambirira tikuyamba ndi kumanga intake kumene tikutenga madziwo asanalowe mchingalande chathu. Pa project yoyambirirayi timanga intake yo komanso mtunda wokwana makilomita 6 wa kanal koyambirira. Kwinako ndizakhala ntchito ina. Ndiye pakadali pano ntchito iyi kuyenda bwino ndithu, ingakhale tatsalira. Tangopitirira theka la ntchitoyi tingati mwina 55%, komabe tili ndi chikhulupiriro kuti mwina kutsogoloko tikwanisa. Pali chimene timachitchula siphon, chimene madzi akamadzachula mu intake adzadzera mu siphon. Masiphon walipo atatu. Pa masiphon atatuwa yoyambayi ndimene ili mkati kumangidwa, kotero kuti foundation yonse ya siphon yoyambayi tamaliza. Komanso panali kuyika concrete mu Chingalande. Chingalande chathuchi ndi mtunda wokwana 4 kilometers, ndipo 4 kilometers 2.6 kilometers tayala kale concrete yathu. Ndipo chifukwa choti namanga Chingalandechi tinakhala ngati pabweretsa kufunikira kuti timange mabridge malo osiyanasiyana. Mabridge wa onse ndi atatu. Pa mabridge atatu awiri tamanga kale tamaliza, kotero kuti yangotsala bridge imodzi imene tikuyembekeza kuyamba kumanga posachedwapo. Achizalema akuti iwo ndiokhutitsidwa ndi mmene ntchitoyi ikuyendera. Panopo ndife okhutitsidwa pakuona ndi mmene contractor akugwirira ntchito yake. Ndi ntchito yosiririka ndithu tikatengera ndi mmene akuyigwirira, monga tikatenga za quality ya ntchitoyi akuoneka kuti akuyigwira ndithu mwaluso. Tatsimikizira anthu kuti ukunali koyambirira. Mbali ina yachiwiri contractors wabwera kale amene akuyenera kuyamba ntchito imene. Ndiye tikuyembeza kuti contractor amene kuyambanso kuchokera pamene anzawo amalizire, contractor wina akhalanso adayamba ntchito imeneyi kuchokera pamenepo kuyipitiriza Ngalandeyi. Kwa Ngalandeyi ulendo ndoti mpaka tikafike ku Bangula. Mfumu yayikulu Lundu nayonso ili ndi chimwemwe poona mmene ntchito yomanga Chingalandechi ikuyendera. Programu inamba kalekale koma mwina ni mwina mumavutavutabe, koma lero kubwera kwa World Bank kuti no ife tikuthandizani programu yanu itheke, ndipo yathekadi. Tonse kuno ku Shire Valley tili osangalala achimwemwe, komanso mwina atichosa mavuto ena ndi ena amene timapezana nawo. Boma ipuma mpweya wabwino chifukwa chaka chilichonse boma imayang'ana mafuladzi akabwera boma imatiyang'anira, chilala chikabwera boma imatiyang'anira. Ndiye kubwera kwa kanala uku ndiye kuti I think boma ipepukidwa ithandizanso anzathu madera ena. Nawonso amene amapereka thandizo ku boma la Malawi pa chitukukochi a World Bank akuti ndiokhutitsidwa ndi ntchitoyi. Now we are a few years away from that, but everyone is geared toward that, and I'm sure we will succeed. There's a lot of interest in this project from the highest level. The President talks about it, the Vice President has been to the site, the Minister of Agriculture, all the way down. We have a good project team. The Department of Irrigation is very much involved in this. So everyone is supportive and everyone wants to make this a success. So I'm sure we will succeed. It will take some time. We will have ups and downs. We will have some issues. But that's why we are all here to solve these issues and support each other to bring the success to the Shire Valley, but also to Malawi and even to the region. For the World Bank to participate in this and bring this change to Malawi is very pleasing, and I'm looking forward to continue contributing to this, and I will do my best to make this a success.
Lero nkhozo kuuzani kuti ngakhale kunali zokayika ngati zimene zonse panopa sindivutika kupita kumusiko. Mafumu andodo magroup village headman village headman atsimikiza kuti zimene timanena kuyambira 2014 kufika lero nzoti sizankhampa kamwa yayi ndi zotheka, ndipo project yo ikumangidwa. Izi tu zakhala bwino chifukwa nanga zikadapanda utero tichita kafukufuku ameneyi nese zikanamati vuta kupita kuchikwawa. Pano tili osangalala kuti yatheka.